Pakai seragam mamak ungko. Lah, partamo ari lai. Mau bana, eh. Agiah mah bola, ai. Dah belo lagi deh. Ha? Lamo bana cik oto deh. Eh, mintak baliak, guys, ha. Oh, lagi stiker, ha. Ah, iyo tu. Ini capek salasai yo. Ya. Ah, stiker dah ya, 10.000 dah ya. Lagi stiker. Minta sinan lagi. Eh, mama. Stiker nah, 1.000. Stiker 1.000 ko je. Ya. Macet lah ya. Ya, jalan. Luruih sakat. Baliak bawah dia ada. Kiha. Tuh. Tu nyo nah. Jangan. Apo dukan? Tantang, Kin. Banyak nak baliak tu! Godang ciliang awak. Iyo, godang ciliang. Ikan. Godang anjang siko deh, kan? Yo, nan bangkai lo lah, Mak. Taragi lo anjang tu. Ukurannya tagak je sikonyo. Jangan ni, Mak.